Ntawm no yog tawv yuj na. Cov no yog cov tawv yuj zoo ua tshuaj keb phim cov me nyuam mos ab, me nyuam yaus, cov neeg laus los yeej tau ib yam nkaus na. Leej twg raug khaub thuas ib yam li xuaj tam sim no corona yom, leej twg ntshai corona rhaub cov no haus na, rhaub cov no haus keb khaim tau na. Nws xam maj kas tau cov ntawv tawm, thaiv tau cov kab mob kom tsis txhob pub raug yus thiab. Tab txawm koj raug khaub thuas los koj haus cov no xam maj pab tau rau koj kom cov khaub thuas ntawd ploj, cov khaub thuas ntawd tag na, kom yus tsis txhob mob rau cov khaub thuas ntawd thiab. Zoo ib yam li me nyuam yaus los neeg laus los ib kav liam, yog koj ua npaws hnoos hnoos tab sis koj tsis paub es koj mus noj khoom phim, koj noj khoom txhaum rau koj lub cev rau koj haj yam sab heev. Xws mus tias mob qhua pias pom los mob ua pob qoob ntawd na yom, muab cov no rhaub haus, nws xam maj ntiab tau cov ntawd tawm na, thiab koj muab rhaub da los xam maj mus ntiab tau cov ntawd tawm hauv koj lub cev na, koj zoo tau sai thiab nws tsis ua rau koj mob ntev, nws tsis ua rau koj sab sab na. Cov no nws yog tshuaj na, cov no leej twg xav tau ces hu los nug na. Ntawm no kuv nyuam qhuav pais yuav tau los. Cov no yog cov tawv loj thiab cov tuab tuab yam laus yom, ces kuv muab ziab rau hauv no, tab sis cov mos thiab nyias ces kuv muab ziab rau saum no, rau qhov daim xi mas no lawv pua zoo kuv muab cheb dua dua lawm, kuv mam muab ziab no. Qhov no yog cov mos ces kuv muab ziab ntawm daim ntoo no na. Cov no yog tshuaj zoo zoo heev na, tam sim no leej twg muaj mas kav tsij siv na. Leej twg tsis muaj los kav tsij mus nrhiav na, leej twg paub ces mus nrhiav cov no los siv zoo tshaj plaws li na. Zoo heev, cov no yog tshuaj na. Leej twg tsis tau siv dua mas tsis paub, tiam sis mas yog cov siv dua los yeej paub tias zoo npaum li cas yom. Yog cov siv dua ces lawv pom kiag no ces lawv yeej paub li na. Cov no mas kuv niam nyiam muab coj los rhaub ua dej rau sawv daws haus thiab. Kuv niam nyiam muab coj los rhaub xyaw ub xyaw no ntov ncig vaj ncig tsev kom yus lub vaj lub tsev tsis txhob paug qoob, tej niag sab foob khaub thuas no tsis txhob paug tej niag kab mob ua qoob ntawd na. Yog leej twg muaj ces siv ua li ntawd na. Cov no koj muab hnyav hnyav lawm es koj rhaub haus laij, koj rhaub haus kom ntiab cov niag kab mob pob qoob ntawd tawm los yeej ua hauj lwm ho. Koj tsis tau mob koj siv los haus los nws yeej xam maj thaiv tau koj tsis raug mob na. Cov kab mob ntawd los raug tsis tau rau koj li na yog koj haus cov no na. Kuv tsis paub tias lwm tus siv saib li cas tab sis ib txwm peb siv los peb tej txheeb tej ze, tej neeg nyob ua ke peb ib txwm siv los zoo heev os. Yog leej twg pom thiab leej twg paub cov tshuaj no muaj nyob ze no kav tsij mus muab los siv na. Kuv qhia nej li no xwb os.